Hey, hayi ngoku guys, hayi nenza kakhulu sana. Andimonwabisanga uMpumelelo Mseleku tu. Njengoba benditshilo ke sana kwenye iivideo zam ba naye uske wangumpostile of late, always posting on Instagram. Molweni yini namkela kuma Mgobhozi TV. So uMpumelelo Mseleku ebekhe wathi go live on Instagram ke ebusy ke cula kuyiloo nto. Hayi ke abantu ku comment section into abayenzileyo sana ndithi bemane befaka iflag yase-United Kingdom kuziflag kudanyaza baphinde baxelelana uba makufakwe uchef ngoku. Hayi ke kudanyaze ke sana ii-emojis ze-chef. Umpumelelo ke ukuba ngathi umane ejonga abantu abayihoyanga yonke le nto ayenzayo kube kutshiwo nakuye kuthiwa uzenza ngathi urayithi kodwa bayambona uba uyagowa akukho kwanto irayithi kuye. Waphele ke uMpumelelo ebakowabo ke wafaka usne edensa babe besithi abantu hayi sine siyakuthanda sine into nayo sesebhizi nobhuti wakho asinaxesha lakhe and kuthiwa uyaziqinisa nale nto emane poster ufuna ukwenza ngathi ba akanakanga nto. Now uMpumelelo Mseleku ke ebekhe wane-interview, I'm not sure kanene ba nephi na i-newspaper ngale nto ke kaVuyokazi bembuza ba uziva njani. Wathi ke na ke hayi akanangxaki nento kaVuyokazi yotshata kwakhe, bebeyazi ayonto bebengayazi. So inoba somehow ke bebevile uVuyokazi uzawutshata, so uthi ibingeyo surprise kubo loo nto leyo. Watsho eveza ke phofu nokuba uVuyokazi lo ngoku bebehlukene waye wamcenga uba babuyelane, and then yena ke ngoku akavuma uba babuyelane ngenxa yoba uVuyokazi ungulo walwa naye, like ba wambeka isandla. Asizazi ke i-full details zale fight yabo uba ngubani owaqala ubetha omnye okanye kwakutheni okanye uVuyokazi wavese kwambetha nje okanye babesilwa uVuyokazi walwa back, but uMpumelelo uyenza ngathi wabethwa nguVuyokazi enciweni. So uthi ngenxa yeso sizathu ke yena wadecide uba hayi sekuphelile. So uVuyokazi ke noba wabona uba makabuyele okanye makabe noXolani lo. So uMpumelelo kuyenza ngathi uba uVuyokazi ke ultimately waliwa nguye, and that akekho surprised etshatile yena uhappy ngoku u-at peace wade watsho ke sana uPhopho. So injalo ke into bethunani nimfumene shem uMpumelelo ku-Instagram kwakwiipost zakhe sana uyaxelela uba kwakutshiwo kuba abantwana bakho bazawukhuliswa ngenye indoda, abantwana bakho babheka e-UK. Khaningenise ke nakuba nicinga ntoni ngayo yonke le nto noMpumelelo othi uVuyokazi wayemcengile uba babuyelane yena akavuma. Mgobhozi uyanibona kwividiyo elandelayo. Bye.